Angikubingelele mlaleli ekuseni egameni likaJesu. Setama kuphetha liviki njengoba sesihumela kumpelasonto. Ngiyacela simfunze Mahubo 51. Namhla sicala ekucaleni kwalesahluko. Sesikhulumile ngekukhala kwaDavide ukuthi uNkulunkulu akadale inhlitiyo lehlantekile. Labakwati kuhlatiya kubhalwa kwetincwadzi. Le incwadi uthi ungena nje uyifundza usheshe uthole injongo yalombhali. Lomunye angete ayivete ekucaleni, ayivete emkhathini usachubeka, lomunye ayivete ekugcineni. Sidlobhadlobha-ke le chapter sibuyele emuva. Uthi Davide, ngihawukele uNkulunkulu ngekwemusa wakho. Yesula tiphambuko tami ngekwesihawu sakho lesikhulu. Wanake lamagama mhlamba ngitube ngiwanwabulula, kodwa nje ligama ngeligama linemlayeto lomkhulu nalomangalisako. Davide uqela kuhawukelwa nguNkulunkulu. Sithite nasicala lesigajana lesi sathi indlela lena yekusebenta kona empilweni yami nasempilweni yakho noma ke empilweni yethu njengebazalwane. Na inhlitiyo yonakele kuningi lokonakalako futhi empilweni yakho. Davide ke lapho ucela kuhawukelwa nguNkulunkulu. Uyabona uthi lomunye lokwati ukukhuluma kufuna utende umntfwana embi kwaNkulunkulu atokwenta siqhwaga. Ungatendi siqhwaga ngoba utawukwenta umntfwana uNkulunkulu. Kude bantu abakethu into lengakwenta utikhandze usiqhomoketi embi kwaNkulunkulu. Wenta njalo ulahlekelwa ngumusa. Uthi ke ngihawukele. Ngamanye amagama uyabona Davide ukuthi into lephumelelisa umuntu sihawu saNkulunkulu. Uthi ngihawukele uNkulunkulu ngekwemusa wakho. Impilo yethu bantu abakethu isime emseni waNkulunkulu. Emandla siwathola ngemusa, kunqoba sikuthola ngemusa, kusima nekusimama nekusimelela sikuthola ngemusa. Siyadzinga nakunetinto letendekile empilweni yethu. Sibuyele kuSimakadze lovama umusa njalo. Sithinzile ngaphambili ukuthi singashayi kwangathi kude lokonakele kanje kukhona. Ngawukele uNkulunkulu. Siyasidzinga sihawu, siyakudzinga kuhawukelwa nguSimakadze. Uthi ngekwemusa wakho lesihawu siphekeletelwa ngumusa. Umusa ke usho lokhu lesikuthola singakufanele. Kanti lokuhawukelwa kusho ukuthi usiyekela nalapho bekufanele ngabe sithola umzaqa khona, kodwa asihawukele. Athi ke yesula tiphambuko tami ngekwesihawu sakho lesikhulu, ngigezisise ebubini bami, ngihlambulule esonweni sami. Khalela kugezwa Davide. Uyati ukuthi nangabe bohamba wase uyafoma, ufika endlini kakho noma ekhaya lakho, wangena eshaweni noma wangena ebhavini, ugeza uhlobe kungathi kuvuleka nakule bathi ngema-pores ngesilumbi, uve ushaywa ngumoya. Washaywa ngumoya nenhlitiyo iyajabula, nembeza akalahlwa liqala. Lelesitsite nasifundza kuverse number 14 wathi ngikhulule eqaleni lengati, nembeza akalahlwa liqala. Bantu abakethu, kuba lula kuthandaza nanembeza angalahlwa liqala. Kuba lula kuhlabelela nanembeza angalahlwa liqala. Kuba lula kudownloada tinto tasezulwini empilweni yakho, ngeyakho impilo, ngelikhaya lakho, ngebantu labaseceleni kwakho, nangelibandla, na nembeza wakho angalahlwa uNkulunkulu. Safa abantu labathi badownloada tintfo, kodwa impilo isehlathini, ayibonakala, ayiqaqi. You can't tell whether they're coming or going. Kodwa wagezwa ebubini, wahlanjululwa esonweni, shaya imoya empilweni yakho. Now uthi ufundza verse number 6, uthi ngempela wena uthanda liqiniso leli ngekhatsi enhlitiyweni, ngakho-ke uyawungifundzisa timfihlakalo tekuhlakanipha kwakho. Ayiva manje lendzaba. Sesingena esikoleni sekufundiswa tinhlakanipho tasezulwini. Leni? Ngobe sithanda liqiniso lelingekhatsi enhlitiyweni. Nkosi yami, siyawuhlupheka makude liqiniso ngekhatsi enhlitiyweni. Kusuka imisindo nje kude liqiniso ngekhatsi. Nyalo singene elukhethweni, uyawumangala lapho kunganaliqiniso ngekhatsi khona, kuyawubonakala tinto letiningi. La kude liqiniso ngekhatsi, emakhaya akuphilwa kahle, kusuka umsindo. La kude liqiniso ngekhatsi, emsebentini bantu abaphathwa ngendlela lefanele, yize baphethwe ngemakholo. Kwaba bedle liqiniso ngekhatsi, kusuka umsindo usho emasontfweni. Bantu bakethu, asimcele uNkulunkulu asiside, asimcele uNkulunkulu asihambele. Kulunga indzaba yangekhatsi. uNkulunkulu lothanda liqiniso lelingakhatsi enhlitiyweni, bese uyasifundzisa ke timfihlakalo tekuhlakanipha kwakhe. Athi verse number 7, ngihlambulule ngehisop, ngite uhlambuluka, ngigeze ngibe mhlophe kunangqoqwane. Sangena ngibela sonto, akasendele umusa uNkulunkulu. Amen.